Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi yahdi man yasha wa yudhillu man yasha. Wassalatu wassalam ala sayyidil rusul wal anbiya wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa bil fathi ya fattahu ajil zakarhuma wa bil ilmi nawwir ya alimu qulubana. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bil taqwa wa jammilna bil afiyah ya rabbal alamin. Qala al musannif radhiyallahu anhu wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain amin. Kitab halaman 39, halaman 39. Wa tariqu kulli masyayikhin qad quyyidat bi kitabi rabbi wal hadisi ta'assula. Artinya jalan para ulama sufi, ulama ahli tasawuf, yang mana hati mereka itu dibersihkan Tuhan sehingga digelar namanya ulama sufi. Artinya ulama batin, ulama yang hatinya dibersihkan Tuhan. Semua jalan para ulama sufi diperkuat dengan kitab Al-Quran, hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi bukanlah ulama sufi itu hanya pakaian, pakai serban, gamis, pakai selendang, tetapi yang sebenarnya ulama tasawuf mengikuti ajaran Rasulullah, mengikuti ajaran-ajaran Al-Quran. Kalau ilmunya, kalau gawiannya bertentangan dengan Al-Quran, bertentangan lagi dengan hadis, itu namanya bukan sufi, itu namanya sapi ya. Jadi ulama yang betul, ulama yang dikasih nama ahli tasawuf, semua kerjaannya, semua perkataannya sesuai dengan Al-Quran. Kalau ada di kampung-kampung kita ulama tapi perbuatannya, perkataannya menyalahi Quran, Quran menyuruh sembahyang, sidin kada sembahyang. Kenapa biar kada sembahyang? Aku je sembahyang di Makkah. Makkah waktunya lawan pagatan kada sama. Jangan dianggap sufi, ini bubuhan sapi ini. Hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam memerintahkan kita sesama kita kasih sayangan, pepuji-pujian. Ini ada guru yang sifatnya menimbulkan kita rasa, menimbulkan kita kada bersatu. Nah, itu namanya bukan ulama sufi, tetapi itu namanya ulama sapi. Nah, jadi ulama yang betul, ulama ahli tasawuf, ulama pewaris Nabi, selalu mengamalkan Al-Quran, mengamalkan hadis-hadis Nabi.
Ini mulai dahulu sampai wahini. Begitulah kelakuan ulama tasawuf. Tetapi kita ini kebanyakan menilai kelebihan sidin, keganjilan sidin. Bahaya ahli tasawuf itu ahli hakikat. Apang sidinnya tahan makan papaci. Ada makan nasi lagi sidin, makan papaci. Tapi pudingnya mati juga sidin. Bunyi bebendah sakti jago. Kita ini kebanyakannya mudah terpengaruh. Melihat nang kena aneh-aneh, ganjil-ganjil. Padahal gawiannya ini luput lawan Al-Quran, luput lawan hadis Nabi. Jangan kita umpat. Sabab pala keganjilan yang ada di dalam diri orang itu belum tentu karamat. Sabab karamat mukjizat itu ada beda. Karamat dengan istidrak itu ada beda. Tapi landangan kejani bungul lalu nang kada karamat dibadahkan karamat. Nang nyata karamat kada dibadahkan karamat akibat bungul. Nani sidin menasihati lamun kita hendak berjalan jalan ulama sufi, pilihlah ulama sufinya nang sesuai lawan Al-Quran, sesuai lawan hadis, sesuai lawan para ulama-ulama dahulu. Di zaman Syekh Abdurrahman Siddiq Tambilahan, ini zaman raja, belum presiden. Nah ya, di zaman itu banyak kajian tasawuf nang kada sesuai lawan Quran, kada sesuai lawan hadis. Dengan melihat keadaan zaman nangka ini, lalu sidin menyusun kitab sebuah tasawuf kajian ma'rifat, yang mana judul itu kitab Amal Ma'rifat. Nah ini sidin tentang bujung Amal Ma'rifat, kajian tasawuf, kajian hakikat nang kada lepas sesuai lawan Quran lawan hadis. Karena beliau melihat keadaan zaman bina model-model tasawufnya. Ini kemungkaran perlu dibasmi. Lalu beliau menyusun kitab judulnya Amal Ma'rifat. Uja Abah Guru Sukumpul, kenapa Datuk Abdurrahman Siddiq Tambilahan menyusun judulnya Amal Ma'rifat? Ilmu ini bukan hanya dipendek, tapi digawi, dikaji, diamalkan. Tuntut adalah dipakai. Kita wajibkan kajian tasawuf hanya bisa memendek. Batang malaman berkisah ma'rifat, batang malaman kajian hakikat, subuh malandau pada bersubuh sampai kada berbasuh butuh, ya lah. Ini luput kajiannya. Kajian hakikat, kajian ma'rifat pasti menimbulkan kuat ibadahnya. Kalau kajian ma'rifat tapi kodam beribadat, itu salah ilmunya. Al-Imamul Junaidi Al-Baghdadi telah berkata, ini pangkat Imam Junaidi Al-Baghdadi ini ulama tasawuf. Kajian-kajian ma'rifat, kajian tasawuf itu semuanya mengikuti cara Imam Junaidi Al-Baghdadi. Wajib kita mengikut dalam ilmu tasawuf cara Imam Junaidi Al-Baghdadi. Kalau kita beribadat memakai ilmu fikih,
Aku sebab mazhab nang diakui oleh agama benarnya betulnya ada 4. Mazhab Maliki, Imam Malik, mazhab Ahmad bin Hambal, mazhab Abu Hanifah, mazhab Syafi'i. Ini apa amal beribadah karena ada mazhab. Sekali mazhabnya Abu Handak, kada Abu Hanifah, nah ibadahnya kada apalagi beribadah hanya memahami Quran hadisnya, kada memakai pendapat ulama, nanti salah juga. Nah, salah juga. Kalau tauhid kita wajib mengikuti tauhid akidah yang disampaikan oleh Imam Abu Mansur Al-Maturidi, Abul Hasan Al-As'ari. Kalau kitab tauhidnya sudah kesimpulannya, kitab tauhid Habib Usman Batawi, kitab Hudhudi, nah kitab yang lain-lainnya itu sudah jalan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nah di sini berucap menasihati lawan kita. Nasihat ulama ini sangat manfaat. Perkataan ulama ini sangat mahal, sangat berharga. Nah sekalipun kita balah kada sampai bersalaman lawan sidin, tapi papada sidin sampai lawan kita, atau mahal pada bersalaman. Sampai lagi nasihat sidin lawan kita, sekalipun kita ini kada pernah sama sekali berfoto bertatai sidin, ada apa-apa. Jing nasihatnya sampai melihat ulama itu luar biasa, mengambil ucapan sidin, tadi luar biasa. Sebab ucapan ulama itu hakikatnya ucapan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ujar Syekh Abdul Qadir Jailani, apabila ikam sedang duduk di majelis ulama, di majelis orang soleh, rasakan ini majelisnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sabab nang dipendek segitu dari Nabi. Wa kulluhum bi Rasulillahi multamisun. Semua apa yang disampaikan nabi-nabi dan rasul, semua apa yang disampaikan ulama itu sumbernya daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ujar Imam Al-Busiri, penyusun qasidah Al-Burdah. Alhamdulillah ulun sampai jarang ke maqam sini. Nah, maqam sini ini di Mesir, di Iskandaria. Nah ini barakan lawan guru sidin Imam Abul Abbas Al-Bursi. Ada lagi di samping maqam sidin itu Yaqut Al-Araisi. Nah ini kedua-duanya begitu kepada Imam Abul Abbas Al-Bursi. Abul Abbas Al-Bursi ini begitu kepada Imam Abul Hasan Syazili. Alhamdulillah ulun sampai kepada maqam Imam Abul Hasan Syazili. Nah ini jauh maqamnya, kurang lebih 20 jam mulai Mesirnya lah. Di Mesir itu dikenal adalah 1000 macam ulama. Kalau di Hadramaut 1000 macam wali. Jadi kalau tempat itu ada wali, ada ulama, jelas tempat itu penuh barokah. Apa dikatakan barokah daripada wali? Apa barokah itu bahasa kita bertambah yakin, bertambah kebaikan. Karena ulama menyebutkan
ziarah ke makom-makom siapapun, apakah lagi makom wali, apalagi pulang makom Rasulullah, itu ada faedah. Salah satu faedah kita ziarah ke makom wali atau kepada makom biasa, itu maulah kita ingat dengan mati. Nah kita pun bakal mati. Kadada semuanya nang hidup mati. Kalau bisa kita habis ziarah itu lalu bertaubat, lalu memperbaiki diri. Aku bakal mati juga. Yang kedua, hikmahnya kita ziarah ke makam kubur-kubur itu, kita menunaikan kewajiban kita sesama kita. Karena orang mati itu karena kau lagi pegawai. Coba kan mati itu datang di majelis berpocong bukaan kita. Nah sidin mahajitakan doa nang hidup. Sidin nang meninggal itu mengharapkan bacaan kita. Nah jadi kita jangan fokus bacaan. Nyata bacaan nang hidup ini sampai. Yang ketiga hikmahnya, kalau kita jarang ke makam wali, kita dapat barokah sidin. Karena orang wali itu hanya berpindah alam ya. Napa aja nang kita baca, napa aja nang kita gawi, sidin melihat. Kalau kita berdoa, sidin ma'aminakan. Nah ini namanya hikmah jarang. Kita mengambil barokah daripada wali, apa yang kita baca sidin ma'aminakan. Ada di kitab Tuhfatul Murid itu ada. Setiap makam wali-wali itu ada malaikat. Malaikat ini tugasnya ma'aminakan. Ma'aminakan. Alhamdulillah ulama-ulama di Mesir, alhamdulillah ulun mendapat lawan sidin. Minta ijazah ilmu, minta nasihat. Semua ijazah nasihat ulama itu di sini jaga iman, jaga takwa. Kita ini hidup di akhir zaman, perlu kita menjadi keselamatan. Jalan keselamatan itu para ulama. Jalan selamat itu duduk di majelis. Nah begitu juga ulama-ulama habaib yang ada di Hadramaut di Tarim menasihati kepada kita yang datang bela kesidin menuntut mengamalkan ilmu sambil kita mendoakan umat-umat Islam. Ulun perhatikan ulama-ulama yang di Mesir di Tarim, kadang-kadang pindah sedih, senyum ya, tertawa aja sidin, kadang pindah ke umutnya. Kenapa? Karena sedih, karena ada cahaya ilmu, ada cahaya ibadat. Dan di Tarim itu kita melangin yang sudah meninggal, melangin yang masih hidup. Pas datang di Tarim itu malam Jumat, alhamdulillah sempat kita menghadiri majelis Habib Umbak. Nah, memandang lawan sidin, mandang lagi papada sidin, menghadiri majelis maulid sidin. Tapi ulun ada sempat bersalaman. Tapi rasa ulun puasnya ya ijma lawan sidin, berkumpul lawan sidin, memandang Eropa sidin, tapi luar biasa. Sebab sidin habis bisa langsung berangkat menuju Indonesia. Nah, tapi ulun habis siangnya Jumat ada tamu belang. Sekalinya tamu ini belang membawakan rambut Habib Umbak nyata, membagi ulun rambut sidin.
Kenyani patuh lawan tukang gunting sidin. Nah makasih rambut sidin. Ma ulun himong manayaka. Ada sampat basalaman tapi kita menyimpan rambut sidin dikasih untuk memberi. Padahal kadang niat nang macam-macam kasanatu niat mengambil barokah wali-wali, mengambil barokah para aulia. Setelah lang belang tadi ada lagi lang belang ke sukoh ulun, ke penginapan ulun membawakan duitnya kayak setengah bakul, duit Ekial Yaman. Nani gasanjin belanja jadi tadi. Padahal ulun mau duit cuma sanggup. Kalau gasan belanja, gasan mau makan duit rupiah basanggu jua, duit dolar Amerika basanggu jua. Tapi alhamdulillah ada orang bagi duit, pada tak pakai duit yang ada. Nah, berkat Habib Umar, berkat wali-wali. Nanti kita melihat kelebihan ulama, kelebihan kita mencintai ulama. Kalau kita bandingkan ke rupiah, kurang lebih 7 juta. Mayunya gasan 10 hari di situ, dijamin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulun lihat di daging itu lebih 10 hari, kurang lebih 9 hari di daging. Alap bakna ulun melihat babinir nang kunjang-kunjang wadah. Ada babinian. Kamu kita di sini tulak mati babinian sampai pembuangan batang paha. Ya. Di sana ada babinian. Pada balanya itu di rumahnya. Mengu anak beramal beribadat. Nah, apabila babinian berjalan, daba kada batutup muha, najanya aib, ini kada bagus. Nah, di sana itu memakai lawan syariat Tuhan, memakai hukum lawan Tuhan. Cocok kampung itu banyak rahmat karena memakai hukum Tuhan. Ulun perhatikan di daging itu pakaian ini 2 hari pakaian baju tapi kada baca pas, kada berbau. Bah ulun ni sama lawan di Madinah. Di Madinah itu kalau kita berada di Madinah 2 hari ke baju kada baca pas, kada silbauan. Coba lamun kita di sini jangan 2 hari seharinya bau bangsat, bau masam. Ini kelebihan tempat-tempat yang dihormati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada di daging itu namanya Syekh Yasir Al-Adani, punya pondok juga bela kesini. Nah, kadang meminta apa-apa, sekalinya sini mau mengkayakan rambut Rasulullah asli, kada palsu. Langsung kita mencium rambut Nabi. Lawan wah ini adalah rambut Nabi di bawah wadah, bertutup lawan kaca, atau langsung itu langsung. Kalau kita mencium, kalau mencium kawa, kalau kita sapukan pemuha kawa. Aku Syekh sisi rambut Rasulullah. Alhamdulillah belum mencium, mudahan kita dapat barokah Rasulullah. Dan sini menyapui tangan-tangan kita belang itu dengan minyak harum. Tapi minyak harumnya ini beda pada yang lain, bercampur dengan darahnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Semua fadlah Nabi, kata Imam Ghazali, darah Nabi, kamih Nabi itu suci. Tapi lamun kamih kita bau bangsat, ada suci. Nah, darah Nabi suci, kamih Nabi suci. Alhamdulillah sini sapui
tangan dengan minyak harum baca darah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dikasih ijazah, dinasihati sidin, alhamdulillah. Rata-rata ulama habaib yang ada di sana, ada di Mesir, wasiatnya tingkatkan takwanya sini. Apa itu takwa? Jaga hukum Tuhan, amalkan perintah Tuhan, tinggalkan larangan Tuhan. Dan alhamdulillah ulun pada penjual lawan Buyut Habib Ali Sohibil Maulid, namanya Mansib Ali Habib Ali. Ali ini anak Habib Abdul Qadir. Habib Abdul Qadir ini anak Habib Muhammad. Habib Muhammad ini anak Habib Ali Sohibil Maulid. Ini anak pertama daripada Habib Ali Sohibil Maulid, namanya Mansib. Ini nang menguasai apa ilmu Habib Ali Sohibil Maulid. Nah, bersalaman lawan sidin, memandang lawan sidin. Tangan sidin ini lembut, lemah, kayak kain kapas, lembut kayak tangannya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, jarang kagum Habib Ali Baim Sidin di hari Jumat itu ya kan, dan kita menghadiri apun Habib Ali Sohibil Maulid. Nah, Sidin mengijazahkan pembacaan Maulid Al-Habsyi. Di antara pesan Sidin, bitaqwallah ya Sidin, jaga hukum Tuhan, pakai hukum Tuhan. Di antara takwa disebutkan sini di situ, wa kasratis shalah wassalam ala nabi. Salah satu menunjukkan takwa, selalu kita lidah banyak-banyak membaca salawat kepada Nabi ya sini. Jangan banyak omong, jangan banyak pendek nang sia-sia, baik baca salawat. Di antara takwa di sini harus kita memperbaiki niat beramal apapun karena Allah, beribadah apapun menjadi keridhaan Tuhan. Nah, ini namanya jalan para ulama-ulama sufi, selalu mengikuti akhlaknya Rasulullah, akhlaknya para wali-wali kekasih Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nanti Imam Junaid al-Baghdadi mengatakan, apa ucapan Sidin harus kita menerima ma'asi. Nah, ini ucapan orang Tuhan. Mazhabuna hadza muqayyadun bi usul kitab wa sunnah. Wa qala aidan at-turuq kulluha masdudah illa ala man iktaba asar Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa qala aidan man lam yahfazil Qur'an wa lam yaktubil hadis la tuqtada bihi fi hadzal amri li anna ilmana muqayyadun bil kitabi was sunnah. Jalan kami ini terikat dengan dasar Al-Quran dan hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena gawian ulama tasawuf, ulama ahli hakikat itu beribadah, sembahyang nang wajib, sembahyang nang sunnat, termasuk puasa nang wajib, puasa nang sunnat, termasuk amal ulama tasawuf itu berzikir, bacaan. Lalu semuanya ambilannya ada di Quran, ambilannya ada di hadis. Kadada nang batantangan lawan hadis kalau betul-betul ulama tasawuf. Ujar bersamaan mulia, kalau kita limba jalan di jalan ulama tasawuf nang sesuai lawan Quran hadis, kayak apapun kita Tuhannya tetap akal kita sehat. Dipuji ahli tasawuf beluman Tuhan, beluman becucu
inya mengalinu kada tapi ingat ang dikasihkan babadah belum makan itu namanya rusak akalnya mengalinu. Nah tasawufnya luput, tasawufnya kada sesuai lawan Quran lawan hadis. Kalau betul kita menjalani jalan tasawuf yang betul, kayak apapun Tuhannya kita tetap akalnya sehat, tetap ingatannya kuat. Dan beliau berkata pula semua jalan tertutup. Nah jadi orang bagi itu sudah kenal lawan Tuhan lalu hendak membaraki lawan Tuhan. Jalan supaya mudah membaraki Tuhan harus kita mengikuti jalan ulama-ulama tasawuf. Apa dikehendaki ulama tasawuf? Ulama nang hatinya dibersihkan Tuhan, beramal karena Allah, cinta hatinya lawan Tuhan, ada lain nah tasawuf namanya. Kecuali jesidin orang yang sempurna mengikuti jejak langkah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau kadang mengikuti jejak langkah Rasulullah, kalau bisa hendak sampai lawan Tuhan. Sebab Rasulullah itu disebutkan dalam kitab Babullah Al-A'zam, pintu Allah Ta'ala yang paling mudah, pintu Allah Ta'ala paling besar adalah jalan Rasulullah. Kalau kita ingin dekat lawan Tuhan, ingin jadi kekasih Tuhan, ikutilah hal Nabi, kenalilah Rasulullah, cintailah Rasulullah. Kalau pada jalan mengikuti Rasulullah kada bisa sampai. Nah ya kada bisa. Dan beliau berkata pula, Imam Junaid al-Baghdadi berucap lagi, siapa yang tidak mengambil dari dasar Al-Quran dan hadis, tidak boleh diikut dengan dia pada ini perkara, karena ilmu kami dan kalian artinya berhubungan dengan Al-Quran dan pulang dengan hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah jadi kadang kawa lalu hendak jadi kekasih Tuhan, lamun kada mencintai ulama, lamun kada hati mencintai Nabi, bah kada harapan sampai. Hendak langsung bah kada bisa, harus melewati bimbingan, harus melewati didikan. Aja biar takuni nang ahli batinju, pasti adanya gurunya tuh ada, pasti ada didikannya. Nang ahli sepak bola, bah bilang babila bola tuh yang membawa pasti masuk ke gawang. Nah ahli takuni jasidin pasti belajarnya lah. Takuni jasidin pasti ada latihan. Kalau kawahan tak sampai ke Tuhan lamun kada ada bimbingan. Nah jadi ilmu itu mahal. Bimbingan adalah ulama yang menyampaikan ilmu itu sangat mahal. Itu modal. Sama kita berdagang, maulah mengolah ujungan dagang lamun kada ada modal. Maka itu juga hendak dekat lawan Tuhan, ada ilmunya. Hendak jadi kekasih Tuhan harus ada bimbingannya. Namun biar ahli kitab baca dia kitab manakib siapanya pasti sini mengaji. Padahal Abah Sidin ini bumuhan Nabi, Abah Sidin bumuhan Nabi, tetap Sidin belajar ya. Sebagaimana Syekh Abdul Qadir Jailani, pangkat Sidin ini Al-Hasani. Kalau dari ayah dari Sayyidina Hasan, kalau dari pihak ibu Sidin Al-Husaini. Ada lagi yang mengatakan Syekh Abdul Qadir Jailani ini As-Siddiqi, ada hubungan kepada
Abu Bakar Siddiq, tapi sini mengaji tetap mengaji. Abu kita sepalilah abah alim, kai alim, dato alim, bahkan mengaji lagi. Aku dapat limpahan dari dato, bahkan mau. Sebab Nabi mengatakan innamal ilmu bitta'allum, ilmu itu didapat dengan belajar. Syekh Abdul Qadir Jalani menyebutkan dalam qasidahnya, darasul ilma hatta sirtu qutban. Aku di situ pernah mengaji macam-macam dengan guru yang betul, sehingga aku dipilih menjadi waliku. Nah, jadi lamun kita dapat ilmu, mau belajar ilmu, alhamdulillah, ini nikmat yang luar biasa. Diketemukan lagi ulang lawan guru nang bujuk kada sesat, bahanin luar biasa. Tinggal kita berdoa, mudahan istiqomah, mudahan menuntung. Al-Imam Sya'rani radhiyallahu anhu berkata, telah tambah hitanya lah, telah berkata. Nanti Syekh Abdul Wahab Sya'rani Maqam Sidin di Mesir juga. Almarhum Bangil sering ketinju membaca kitab-kitab karangan Syekh Abdul Wahab Sya'rani. Karena ini ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Apa ucapan Sidin? Qad ajma'a asyahud daqiqi ala annahu la yajuz li ahadin at-tasadduru li tarbiyatil muridin illa ba'da tabahhurihi bis-syari'ah wa alatiha kama dalla alaihi sadatus sajaliyah. Fakana Abul Hasan Sazili wa Sayyidi Abul Abbas Al-Bursi wa Sayyidi Yaqul Al-Aqsi wa Syekh Tajuddin bin Atha'illah la yanhuluna ahadan bid-daqiqi illa ba'da tabahhurihi bi ulumis syari'ah bihaisu yaqbaul ulama bi majalisil munadharah bil hujajil wadihah. Fa'in lam yatabahar kadzalik la ya'khuduna alaihi al-ahda abadan wa hadzal amru qad sara ahlu bi hadzal zaman a'azza minal kidribil ahmad. Ujar pendapat Sidin Syekh Abdul Wahab, sungguh telah ijma' para ulama dari qad. Nali sepakat kada hilapnya. Sesungguhnya tiada harus, artinya kada boleh bagi seorang mengadakan latihan murid untuk beramal kecuali nang malatih telah cukup dan luas pengetahuannya di bidang syariat dan alat daripada ilmu syariat. Jadi kada boleh kamu membimbing orang dibimbing hendak jadi syekh bersih, hendak jadi syekh berbi, padahal ada ilmunya, hanya pengakuannya aku ahli membimbing rohani dia. Lalu gelaknya bersih, sekalinya namanya sumber bersih, sekali namanya berbi, kadang ahli membimbing hati, nanti namanya maka hendak hayang. Apabila maka hendak itu dari nafsu, apabila namanya gawian itu maka hendak dari itu kada bagus, tabawa nafsu. Nah, jadi orang bahagia itu memimpin lengkap ilmunya, lengkap segala-galanya. Boleh kita menjadi pembimbing, menjadi murabbi, menjadi mursir, lengkap dulu ilmunya. Salah satu ilmu yang dilengkapi adalah ilmu syariat. Nah, jadi di Hadramaut itu mengaji ilmu bertahap, syariat perlu dipahami, dikuasai, baru hakikat.
Nah supaya jangan kelajuan bertahap, lamun hancap kada mau hasilnya. Nah, jadi jasidin lengkap ilmunya dulu, hanya bisa memimpin. Lamun kada ada ilmunya, nah kacau. Nah ya kah, seperti telah dijelaskan para guru-guru dan Qasadiyah. Nah jadi rata-rata di Mesir itu banyak ulama daripada Qasadiyah. Adalah siapa guru daripada Qasadiyah? Al-Imam Abul Hasan As-Sajili, Abul Abbas Al-Bursi, Yaqut Al-Arasi, Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari. Mereka itu tidak menerima seseorang yang hendak masuk dari Qad sebelum diberi pengetahuan yang cukup pada ilmu syariat yang sekiranya bisa mengalahkan ulama dalam perdebatan dengan dalil yang benar yang kuat. Nah jadi orang begitu masuk dari Qad harus belajar ilmunya dulu. Ilmu yang tiga, tauhid, fikih dan tasawuf, supaya nyali beramal jangan salah. Kalau kita beramal tanpa ilmu, tanpa ada bimbingan, jelas amal kita ditolak. Wa kullu man min ya'malu a'maluhu taqdudatun la tuqbalu. Anak siapakah, dunia siapakah, beribadat kada pakai ilmu, kada ada bimbingan, jelas amalnya sama sekali kada diterima. Nah jadi ilmu itu jadi Imam Ghazali sebagai imam, adapun amal sebagai makmum. Makmum itu bisalah dapat pahala jamaah, namun kada ada imam. Bisa makmum itu dapat pahala jamaah dengan ada imam. Imamnya manusia, lawan imamnya kucing, salah, sasat, itu kucing. Nah harus manusia nambah ilmu, nang paham. Nah jadi penting yakinlah guru nang betul-betul paham. Jangan kita tuh menjadi guru nang gandal syukban, bahwa ini banyak penampilan dia, bah di TV di mana-mana, bah di kiai, ulama masyayikh, ini guru besar, sekalinya gandal butuhnya aja. Ya. Nah jadi ulama yang betul-betul paham, menguasai ilmu fikih, tauhid dan tasawuf, itu nang kawa dibimbing, itu nang kawa membimbing. Maka jika ia tidak seperti demikian, tidak para ulama tersebut, kada kayak ulama dahulu mengambil janji, ya kan? Maka jika ia tidak seperti demikian, tidak kayak ulama tersebut mengambil janji kepadanya selama-lamanya, maka orang yang seperti itu tentulah sulit didapat pada sekarang ini. Nah jadi hendak menjadi guru kayak guru nang bahagia ngalih banaya. Ada jiwa sama, hanya dipintangan samanya, kalau akhlaknya sifatnya beda. Nah jadi sidin menasihati lawan kita ditugas beramal beribadat, jadilah ilmu ibadat. Kalau kita beribadat, jadilah guru nang bujuk-bujuk membimbing beribadah. Sebab apabila kita beribadah ini kadang guru habis karena setan yang membimbingnya, habis namanya salah kita, sesat namanya kita, ya kan. Tali riyadhas sholihin wahkuman ma fihi tazbar bis sa'adati wa amala.
Lalu sidin mengarahkan kitab hadis yang sangat manfaat. Nah ini pilihan sidin. Nah jadi dalam kitab Ta'lim Muta'allim, kalau kita ingin belajar ilmu, minta pilihakan lawan sidin. Karena ulama ini pengalaman. Lamun kita memilih salah pilih. Sama janang anum-anum ini nah anak babini, lah minta pilihakan lawan abah. Sedangkan abah kita ini pembinian. Nah apa balas ini? Nah ini jangan dikawini di sini bakas di sini. Nah ini dikawini ini bagus ini bujang asli di sini. Nah kayak itu juga kita begini minta pilihan lawan nang ahlinya. Ba'amal b'ibadat, nah kita batakon lawan nang ahlinya. Kitab apa nang tunjuk untuk membaguskan ibadat, batakon lawan ulama. Al-Bakhum Abah Ulun setiap kali ke Jawa menukar kitab nang ditukar itu dibawa siling ke rumah Bangir. Nah ini ulun nukar kitab ini bagusnya isinya apa takut karena Bangir ini orang nang ahli kitab ahli ilmu tahu sini nang kitab Ahlus Sunnah awal kitab nang kada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nah jadi kita nang kada paham tuh betapun supaya jangan tak salah. Nah ini sini mengarahkan kitab hadis nang bagus. Apa makna itu baik? Engkau mutolahi kitab Riyadus Shalihin. Kitab Riyadus Shalihin ini kitab hadis Nabi yang dikumpul oleh Imam Nawawi. Nah Imam Nawawi ini ulama di dalam mazhab Syafi'i. Nah banyak sini mengambil dari riwayat ini hadis daripada Imam Bukhari, Imam Muslim yang mana dijelaskan sini ini hadis muttafaqun alaih. Apabila imatnya muttafaqun alaih, tentu ini daripada Imam Bukhari dan Imam Muslim. Ini disini hadisnya riwayat daripada Imam Tirmidzi. Nah jangan ragu lagi sini ahlinya dokter hadis memandangkan sahih kita percaya, jangan lagi membahas karena beliau ahlinya. Nanti bagus di rumah kita tuh ada kitab hadis, ada tuh yang disusun oleh Syekh Ismail. Kalau di rumah tangga kita membaca hadis-hadis Nabi, bahkan lagi hadis daripada Sahihil Bukhari dan Muslim, insyaallah rumah kita itu sehat. Insyaallah rumah tangga kita itu dirahmati Tuhan. Nah ini hadis-hadis itu ada maknanya, ada tafsirnya, jadi mudah kita memahami. Bagus kita di rumah itu menyimpan kitab. Ini kitab ini ilmu. Kalau kita meninggali anak cucu sangat manfaat. Tapi kalau kita meninggali anak cucu harta pangkat, bani betungkihan pakalahian. Nang mana pindah manting sesengot itu banyak dapat duit. Nah yang jadi bagus ilmu. Sekalipun kita belum bisa membaca, tapi kita ada misi anak-anak yang membaca, kita dapat pahala. Meninggali ilmu, meninggali kitab. Di antara kitab yang manfaat, kitab Riyadus Shalihin. Kada sampai 1 juta harganya. Pilihnya cetakan beron, cetakan biasa. Nah ini sangat manfaat. Ilmu akan menguntungkan anak cucu kita, akan menimbulkan rumah tangga kita setelah mawaddah. Tapi kita ini ganjil wanita menukar hak 20 juta. Padahal HP ini kada ada apa-apanya, kitab ilmu sangat manfaat. Pahamilah kandungannya, kandungan kitab Riyadus Shalihin. Nah, ulun lihat kitab Riyadus Shalihin itu Imam Nawawi menyusun ini hadis disebut tentang perintah-perintah agama.
Ini sembahyang, bacakan, puasa, haji, dan bakti kepada umat bapak, mendidik anak. Nah, apa susunakan jadi supaya kita mudah. Nah, ini kita hadis tentang larangan-larangan agama. Jangan main judi online, jangan bersaung ayam, jangan menggosip menggibah. Nah, ini bersabda larangan. Ada lagi di hadis itu, di kitab itu tentang karamat-karamat wali. Di dalil karamat bahwa wali itu Tuhan, kemuliaan, karamat. Nah, tadi kisah sini. Di situ ulang ada hadis tentang akhir zaman, tanda-tanda dekatnya kiamat. Nah, disebutkan sini. Sebab ulama itu kasih sayang. Apa supaya manusia ini ketujuh lawan ilmu dengan macam-macam cara silih menyusun. Kadang-kadang kalimatnya dengan nasar itu kadang pakai bait. Ada juga ulama itu menyusun kitab dengan pakai nazom. Nah, kayak tadi kita baca tawassul saya sama itu nazom. Karena kebiasaan apabila baca itu dengan balagu kita kada nulak. Nanti kasih ulama supaya kita ini mau menuntut ilmu, supaya paham ilmu dengan macam-macam jalan sini mengulahkan jalan. Nah, sama saja kita membuka majelis sebulan sekali maka dapat dibungkus, ya kan? Nanti kasih sayang sini. Sudah dia udah nasi bungkus kada lu, ya kan? Nanti ulama-ulama kita begitu kasih sayangnya luar biasa kasih sayang. Kalau kasih sayang hatinya menunjukkan ilmunya manfaat. Almarhum Guru Sokumpul mulai di Karatun sampai Sokumpul apabila membaca kitabnya gratis. Didoakan kadang-kadang pemakanan. Nah, ini kasih sayangnya ulama. Mudah-mudahan sini dapat rahmat yang baik. Apabila kita baik, yang kita akan tujuan kita. Apabila kita apik tidak. Nah, ini antara ulama itu kasih sayang, mengikuti akhlak Rasulullah, kasih sayang. Dan amalkanlah pasti engkau mendapat keberuntungan. Hendak beruntung, hendak selamat, hendak bahagia. Baca ilmu agama, baca kitab. Hendaklah jisil orang salik. Nah, ini salik ini orang hendak dekat dengan Tuhan. Bukan nasi samin salik lain. Itu nasi mandi, nasi salik. Nah, jadi salik itu bahasa kita orang ingin dekat lawan Tuhan, orang ingin jadi kekasih Tuhan. Mempelajari, membaca kitab Riyadhus Shalihin yang disusun Al-Imam An-Nawawi radhiyallahu anhu. Ini karamat Imam Nawawi, kitab sidin dipakai oleh Wahabi. Orang kada jalan sejalan kita memakai lawan kitab Imam Nawawi karena luar biasa susunan sidin. Mata pakai, tak amalkan. Karena kitab ini mengandung hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang membawa keberuntungan bagi siapa ingin mengamalkannya. Nabi saja sudah dapat pahala kelebihan, apalagi mengamalkan. Insya Allah kita rumah tangga kita dengan ada ini kitab, insya Allah rumah tangga kita dirahmati Tuhan, disayangi itu Tuhan. Nah, hingga sini mudah-mudahan kita dipahamakan Allah, mudah-mudahan kita kawat amalkan, mudah-mudahan kita ketujuh menuntut ilmu, ketujuh mengamalkan ilmu dengan ikhlas, dengan istiqomah. Amin ya rabbal alamin.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad an-nabiyil amin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Allahumma awsil sawfa farqna ma'amilna min anwa'il khairat Irohina bika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Mali akwahi abaihi wa ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin Salawatullah salamu alaihim ajma'in Mali akwahi sahabah wal qaram wa tabi'in Mali akwahi al-a'immah al-mujzahidin wal ulama wa syuhada wa salihin لأقواه والدينا ومشايخنا ومعلمنا وأموات المسلمين خصوصا إلى روح والد حج جانا بن حج عبد القادر حج روحاني بن الدهر وإلى روح حج بسمن بن مشترك حج قلمة بنت سالم بن حج بسمن حج برجة بن مشترك إلى روح بسوني بن طالب سانية بنت جالاني برزة بن يدي مسمرة بنت بسوني مهدر بن يدي نورحان بنت أنتم علوس إلى روح حج روحايا بنت أحد محمد يوحاني بن عثمان وإلى روح رسلي بن نصر سعادة بنت عثمان علي أكبر بن حجي محمد أمين وإلى روح نصر بن إناس عثمان بن صبوي قمسية بنت أحيم سنة بنت رسد وإلى روح عبد الحميد بن نصر علم سوس بن عبد الحميد وإلى روح حمدي بن حجي أشعري حجي أشعري بن رئيس مقبولان بن مسام مهيان بنت حسين محمد نبيلة بن مهلس رفائي حجي محمد بن أمبورك حجي رسي بن غابر وديمان بن سبسير وإلى روح Subardiana bin Kartadikrama Jumilah binti Cakro Rejong ila ruhi Bagino bin Menangsih Ngatinem binti Setro Pawiro ila ruhi Haji Muhammad Pandi bin Abdul Majid Hajjah Pasihah binti Haji Bedrun Hajjah Nasihah binti Haji Abdullah Hajjah Marwah binti Haji Abdul Rahim Yasir Anwar bin Abdul Muhir Muhammad Ihsan Amal bin Bahrul Ramadan Ilaruhi Haji Hadid bin Wiro Ilaruhi Haji Husaini bin Haji Basuni Hajjah Nur Hidayah binti Anang Tabrani Abu Salam bin Latimi Hairiyah binti Haji Husaini Nisan Hidayati binti Haji Husaini Ilaruhi Sarnabi bin Sa'ud Haji Mahlan bin Nasri Haji Suprapto bin Sarnabi Hajjah Kastaniyah binti Haji Nawi Nur Sarid binti Nurmadin wa ilaruhi Jarqasim bin Utur Haji Nawi bin Abdul Ra'ub Ahmad Sirajuddin bin Haji Mahlan Juwaini bin Haji Mahlan Kartasiyah binti Abdul Razak wa ilaruhi Muhammad Tayyib bin Marsuki Haji Hasanah binti Haji Setong Haji Hasanah binti Haji Setang Sri Rokana binti Ramlan Ahmad Haryadi bin Muhammad Akil Wilaruhi Fitriasa bin Salih Marwiyah Rifai bin Haji Muhammad Islan Wilaruhi Haji Sabran bin Nasri Hajjah Sadriyah binti Tarli Sahara bin Tuhalus Sulaiman bin Haji Sabran Wilaruhi Haji Huddin bin Wero Khairuddin bin Haji Huddin Saiful bin Haji Huddin Sahridah binti Sahidah wa ilaruhi Haji Ahmad Badruddin bin Haji Sabran Karim bin Hasan Haji Asnawiyah binti Haji Asnawi Haji Samruddin bin Haji Samsa wa ilaruhi Muhammad Hisam bin Samsun Nadiyah binti Pua Mampak Samsun bin Maloneong wa ilaruhi Haji Muhammad Suaidi bin Said Muhammad Taqwid Aswan Sobari bin Haji Muhammad Ilmi wa ilaruhi Aida bin Laitong Sani binti Abdul Mu'in wa ilaruhi Sahdan bin Saman Aluh Mari binti Isa أوصل اللهم صل ذلك منا إليه
اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم استجب دعاءنا واشف شفانا وارحم موتنا صل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين إلى رب العالمين.